Вот тані вовлі Сыктывкарас, университетӧ ветлі, лекцияяс вылӧ кывзі. Вот сідз. А татчӧ ме локті ещӧ и вот баиті ни, шулі ни, что куим кӧчӧс кутны. Ӧткӧ тіянкӧд сёрнитны коми кыв вылын, медбы менам ещӧ запас, словарнӧй запасыс вӧлі унджык. Вот. Но аддзывны этӧ басӧксӧ, красотасӧ уральскӧй керӧсыс вылысь. И куимӧтыс просто спортивнӧй интерес. Меным мӧдарӧ, так сказать, кажитчӧ вӧлі сьӧлӧм вылын кывзыштны коми-пермяцкӧй кывсӧ. Вот. Ёна торъялӧ, ёна ставсӧ ӧдйӧ гӧгӧрвоам. И вот сёрнитӧны да, ме кызвынсӧ гӧгӧрвоа, но и эмӧсь кывъяс, мый он гӧгӧрво. И пыр жӧ даже, но-ка, но-ка, мый тайӧ, но-ка, висьтал, но-ка, тайӧ. И мӧдысь кежлӧ сійӧ бара нӧ кутас, ассьым жӧ бара кывъясӧс. Видзӧда, тэ сёрнитан да, тайӧ кывъясӧн, значит, аслад сёрниӧдлы да. Пыр нӧ кутас, тайӧ ас, ӧддьӧн, ӧддьӧн, ӧддьӧн бур да, ӧддьӧн, ӧддьӧн бур, бур, бур. Да, чожа мунам. Ставыс. Кутшӧм сійӧ ӧта-мӧдас, конечно, кык культураяс, матысса культураяс да, ещӧ сӧвмӧдны. Сэсся зэв бур йӧз, сійӧ тыдалӧны всё равно сійӧ мыйкӧ, коми-пермяцкӧй, скажем, добродушие, мыйкӧ, абу скӧрӧсь, скажем, бур ёртъяс, надёжнӧй ёртъяс, спокойнӧя, ставсӧ ассьыныс ужсӧ вӧчӧны, мунӧны, кульӧны, упорнӧйӧсь, кыдзи коми зыряна, босьтӧмаӧсь мог. Кайны, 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 мунӧны, мунӧны, оз повзьыны. Кӧсъянныд юавны, эм-ӧ чери Кажым юын? Эм. И вель уна. Комияс овлӧны 2 килограммаӧ. Арнас кайӧ чими, сьӧмга рочӧн кӧ. Ӧтитор шогӧдӧ: кыйны чери Югыд ва национальнӧй паркын оз позь. Кутшӧм вӧліны гыяс, ме эг на ветлы. Гыясыс, медся жӧ страшнӧй, да? Страшнӧй. Ещӧ йӧткыштӧны скалаясӧ, только удит сэні пелюсасьны. Ага. Миша ёнасӧ. Ӧти пелӧс жугӧдін буракӧ. Ӧти пелӧс жугӧді. Ичӧтик байдаркаӧн да, вӧсна на ачым кытчӧкӧ ме эг вӧлі ӧшйылы, чеччыштлы, курмис ме эг астана калошаясӧн. Но ставыс дзоньвидзаӧсь, ставныс радуйтчам, ставыс бур. Бур, бур ӧддьӧн. Миян юэс тоже, Иньва, кытӧн ми олам, Кама, а Пермскӧй крайас, Вишера, Чусовой, кӧда кузя ми уялім, но это визывжык. Визывжык и сэтшӧм порогъяс. Гыяс. Гыясыс, да, мый, гыяс, да, да. Шыблалӧ кыдзи. Полан, полан. Пукалӧ да, ых, воротас, ых. Ме век сэні сэтшӧм порогъяс кузя эг уял, и натьтӧ ог и уял. Ну, да кӧр бӧра аддзылав сэтшӧм гыяссӧ. А сійӧ ваас реча, пыжъяс, джынъяс ваас пыртӧны. Да. Но сэтшӧм адреналин, да. Адреналин, тайӧ эм. Бур. Ну и мича вот ю дорас, это керӧс, это тӧн аддзылім не гора из народа, да? А талун аддзылім не, скала, скала, да, да, сэтшӧм крутой. Гротъяс. Сійӧ жӧ Уралыс. Мунім тай, изъяс удорӧд. Да. Мича, Толя, уям сэті удорӧдтіс. Огӧ тӧрӧ, огӧ тӧрӧ. Кажым ю вылын гажтӧмтчыны некор. Косьяс воӧны ӧти бӧрся мӧд. Кутшӧмкӧ кадӧ петлӧ вель уна геб. Сэсся друг бара бырлӧ. Визулыс ӧдйӧ ӧддзывлӧ да ӧдйӧ куслӧ, и пыр ставыс вежсьӧ. Кажым гажӧдӧ пыр, сы вӧсна мый посьясыс ёнӧсь, и быттьӧ унмовсьыны тані он вермы. Да, юрыд бергӧдчас. Та ыжда скалаяс. Так уже мича. Юрыд бергӧдчӧ. Мунім ӧні Каюкныр дорті. Зэв мича места. Крест кодкӧ ещӧ пуктӧма. Тані зэв опаснӧй места. Круг вӧчӧ юыс. И ӧдйӧ нуӧ. Но кӧд мыйла Каюк, гашкӧ, Каюк кодлыкӧ олӧ. Татшӧм местаяс. Ён течениеӧн. Это тӧрщалі. Кыным ни лун уям да. Да. Но. А ми нарочно тэкӧд огӧ бритчӧй, да, мед петкӧдлыны, кутшӧм ми, кыдз шуасны, олӧмын олім. Да, да. Сідзи. В естественной среде обитания. Кыдз олім, сідзи петам. Ми, кыдз миян пӧльяс. Да, да. Тошкӧны колісны. Сідзи ми тэкӧд. Видлам овны налӧн олӧмын. Да, да. Кыдз олісны кӧркӧ отирыс. Эз бритчӧ, эз мисьтӧ, но мисьтӧны, мисьтӧм. Вот это будыс. Ӧні сійӧ. Ещӧ сета мужикыслы вынсӧ, достоинство ыджыдджык. То вот ми уджалім, мунім и победитім. Асьнымӧс. Да. Асьным дышлунӧс. Эмӧсь уна войтыр, кӧдналӧн эм зэв уна деньга, найӧ шуӧны бы озыр войтырӧн. А ме лои тані походъяс ещӧ богатжык, что менам эм ӧні виль тӧдса, этшӧм богатствосӧ ме некутшӧм деньга вылӧ ог веж. И меным эта меддона походыс. И ме ӧддьӧн довольнӧй, и самӧй шуда морт, медшуда морт тайӧ лунъясӧ, и сэтшӧмӧн и кольчча. Этна лунъяссӧ ме некӧр ог вунӧт, некӧр ог бырӧт аслам юр вемысь, и помнит поход. Коймӧд лун кывтігӧн виччысян нин кӧрт пос, коді пуктас пом миян ветлӧм-мунӧмлы. И помасяс нӧшта ӧти висьт, кыдз ветлім ми, ӧнія кадӧ олысь Зырян да Перм войтыр, важ коми туйясӧд. Но кытӧнкӧ сьӧлӧм пытшкад кылан, мый быттьӧкӧ жаль эновтны Урал. И весиг ёна на и жаль. Пос воӧ рытланьыс. Буракӧ, и ставыс. И сӧмын пыр на син водзын сизим юра из. Пыр на син водзын Урал. Туй пом воис, пос мыччысис. Ура! Рытъя ывла ломалӧ би, гожъя чужӧм, пӧртмаси биас. Менам кабырын ёртъяслӧн ки. Тані Перым да Зырянлӧн пияс. Ӧтув войтырлӧн ӧтувъя вын. Олӧм гудырсӧ ӧтувлӧн венам. Миян сьӧлӧмын абу на кын. Тэнад сьӧкыд сідзкӧ да менам. Ӧтув войтырлӧн ӧтувъя вын. Олӧм гудырсӧ ӧтувлӧн венам. Миян сьӧлӧмын абу на кын. Тэнад сьӧкыд сідзкӧ да менам. Кӧнкӧ дзирдалӧ дзор Уралыс, тэн венысь бара на лоам. Талун шондіыс мыйлакӧ виж, сійӧ радлӧ, мый ӧтувлӧн воам. Чолӧм зумыш народалӧн юр. Манарага, тэ мичлунад виям. Ставыс лоас тан лючки да бур. Тан Зырянлӧн да Перымлӧн пиян. Чолӧм зумыш народалӧн юр. А Манарага, тэ мичлунад виям. Но ставыс лоас тан лючки да бур. Тан Зырянлӧн да Перымлӧн пиян. Гӧра босьтӧма пыж улын ва. Наян изъясыс тэнад да менам. Ӧти войтырлӧн ӧти судьба. Юлысь визувсӧ бара на венам. Эзысь ёль, эзысь ты, эзысь ю. Чолӧм кожымлӧн песласьысь гыяс. Сӧстӧм вай, вай сьӧкыдсӧ ну. А ми кылам на во гулысь шыяс. Эзысь ёль, эзысь ты, эзысь ю. Чолӧм кожымлӧн песласьысь гыяс. Сӧстӧм вай, вай сьӧкыдсӧ ну. Тані кылам на во гулысь шыяс.